сәлеметсіздер. Қазір көптеген телевизорлерде интернет бар, көптеген емес, қазір барлық телевизорлерде интернет бар. Смарт телевизор десеңіздер түсінеді енді, плоскийдің өзі де түсінікті. Так, ол үшін интернет қосу үшін біз неге кіреміз? Так, ол үшін домой кнопкасын басасыздар. Бұл эрго телефон, енді барлығында бірдей. Так, эрго, одан кейін жанына басамыз. Жанына. Так, настройки деген бар. Сіздерде жалпы настройки болуы мүмкін. Настройки деген бар. Настройки кірген сетке кіреміз. Сет дегенге кіреміз. Сет, енді Wi-Fi ғой. Менде қазір міне Wi-Fi қосылып тұр, жоғары жағында көріп отырсыздар ма? Менің модемім босып кеткен ғой автоматически. Менде Wi-Fi негізінде YouTube тегін емес. Так, астына басамыз мына. Астына. Мынаның төменге. Сіздерде Wi-Fi деген болу керек. Кешіріп қойыңыз, батареясы кішкене. Аха, менікіне қосылып тұр. Міне сіздерде міне онды басасыздар, үстіне басасыздар да, үстіне мынаны басасыздар. Сосын үстіне тағы да басасыздар, ортасын окейді. Оф деп тұрады, қазір күтеміз. Wi-Fi қосылып тұрады. Үстіне басамыз. Болды. Сосын бағана код жазасыздар. Не код? Цифрамен ғой көбіне. Код енді кішкене неден екен?